Moni nonse. It's so good to be here with you in Lilongwe. Ni ndi yosangalatsa kukhalanso ndinu kuno ku Lilongwe. I bring you greetings from the United States of America. Ndakubweretserani moni kuchokera kwa abale komanso alongo aku America uku. I live in the state of Alabama. Amakhala mu mzinda wina ku America umene amati Alabama. I have my wife Jody here with us, Komanso abwera ndi mkazi wawo pano, alipo pano. And Ron and Carolyn Gilbert from Tennessee. Ndiponso alinso ndi mbale wina, mbale Gilbert, komanso mkazi wake ochokera ku mzinda la Tennessee ku America uku. I thank you all for your hospitality and kindness, Ndikukuthokozani kwambiri chifukwa cha mmene mwatilandira ife inu nonse kuno. And I'm very thankful for this large number on this first night of the meeting. Komanso ndathokoza kwambiri kuona gulu lachonchi tsiku loyamba la msonkhano ngati lero. Many of you have traveled many kilometers to be here tonight. Ambiri mwachoka kuchokera malo atali kwambiri kuti tofika malo ano. And you have put forth sacrifices to be a part. Ndipo mwayesetsa kusiya zinthu zina zambiri kuti mudzakhale pa malo ano. I'm mindful of that and thank you. Ndipo ndikuthokoza chifukwa cha chimenecho. It's a very important time. Ndi nthawi yabwino komanso yofunikira kwambiri ino. I know that there are many congregations who have come together. Ndikudziwa kuti pali magome ambiri amene tabwera pano. I commend you. Ndikukuthokozani komanso kuyamikirani. And we're going to be talking about some serious matters this weekend. Ndipo pozindikiranso kuti nthawi ino tikhala tikukambirana zinthu zofunikira kwambiri pa msonkhano uwu. Many of you are members of the Church of Christ. Ndikudziwa kuti malo ambiri pano ndinu kale mamembala mpingo wa Khristu. Some of you are not. Ndipo aliponso ena mwina si amamembala mpingo wa Khristu wanu. Some of you came and are curious about the Church of Christ. Ambiri enanso mwangobwera kuti muli ndi chidwi kuti mupeze ambiri zokhuza mpingo wa Khristu. We hope that you listen to all of the messages this weekend. Ndipo tikukupemphani komanso kuti musamvera uthenga wonse amene ulalikidwe pano. We'll have an invitation after my message tonight. Tikalalikira pamapeto pake pakhala nthawi ya mayitanidwe. It's the invitation of Jesus Christ. Ndi uthenga kapena muyitanidwa ndi Yesu Khristu. And Jesus Christ wants us to come to Him and obey the gospel. Yesu afuna kuti tonse tofika kwa iyeyo komanso kumvera mawu ake opatulika. So we'll have the song leader to lead a song at the end of the sermon. Tikamaliza ulaliki wathu pakhala nthawi imene tiyimbe nyimbo. And that would be a good time for you to let it be known you want to become a member. Ndi nthawi yabwino inunso imene mukhoza ngati mufuna kukhala membala wa mpingo wa Be Khristu. Baptized into Christ. Ndipo mudzatha kubatizidwa mwa Yesu Khristu. Or if you are a member, to be restored. Komanso mwina mukhati ndikale membala koma munautayika pena mufuna kubwereranso. I want to talk with you tonight about a story from the Old Testament. Tsiku la lero pa nthawi ino ndifuna tikambeko kuchokera pa nkhani ina ku Chipangano Chakale. It's about a man that we don't hear that much about. Ndi nkhani ya munthu wina amene mwina nthawi zambiri sitimamumva kwenikweni. He lived a very a shadowy life. Anakhala munthu amene anakhala mmoyo umene zambiri sizinakambidwe za iyeyo. He lived his life in obscurity, Ndipo anakhala mu nthawi yonena kuti zambiri siku zinafotokozedwa kwenikweni. But everything changed on one occasion. Koma pa nthawi ina, pa tsiku lina, zonse pa moyo wake zinasintha. The book of 2 Samuel, chapter 9, verses 1 to 3. Buku la 2 Samuel chapter 9 verse yake ya 1 mpaka 3. Okay, I want you to listen to the reading. Ndikufuna mumvetsetse pakuwerenga pamene pa buku la 2 Samuel chapter 9 verse 1 mpaka 3. All right. Owerenga atiwerengere. 2 Samuel chapter 9 Verse 1 mpaka 3. Ndipo Davide anati, "Kodi atsalako wina wa nyumba ya Saulo kuti ndimchitire chifundo chifukwa cha Yonatani?" Verse 2. Ndipo panali mnyamata wa mnyumba ya Saulo dzina lake Ziba, ndipo anamwitana iye afike kwa Davide, ndi mfumuyo inanena naye, "Iwe ndiwe Ziba kodi?" Nati iye, "Ndine mnyamata wanu amene." 3 Ndipo mfumu inati, "Kodi atsalanso wina wa nyumba ya Saulo kuti ndimuonetsere chifundo cha Mulungu?" Ziba ananena ndi mfumu, "Aliponso mwana wa Yonatani wopunduka mapazi ake." If you have studied your Old Testament, you know that there was a man by the name of Saul who was the king of God's people. Ngati tinawerengako Chipangano Chakale, tidziwa ndithu panali munthu wina dzina lake Saulo amene analinso mfumu ya Israeli. But Saul was rejected by God Ndipo inafika nthawi imene Saulo anakanidwa ndi Mulungu because he was disobedient. chifukwa chachikulu chake choti sanathe kumvera Mulungu. And so David was placed in Saul's stead. Ndipo timadziwa kuti David analowa m'malo mwake mwa Saulo. And the reading we had tonight focuses upon an event in David's life. Ndipo pamene tawerenga papati kuona pa nthawi ina imene David zimene anachita. Of course, Saul hated David. Ndipo tikudziwa ndithu kuti Saulo amadana ndi David. He tried to take David's life, Ndipo anayesetsa nthawi zambiri kuti amuphe, but he was not successful. koma sizinatheke kuti atero. He was eventually defeated on the battlefield. Ndipo timaona pano inafika nthawi ina imene Saulo analuza pa And nkhondo. David began to rule in Israel. Ndipo inafika nthawi imene David anayamba kulamulira Israeli. Now you would think that because of the fact that Saul hated David, Ndipo maganiza poganiza kuti pamene Saulo amadana ndi David, that David would hate Saul. ndiponso David timayembekeza kuti David anakathawana nayenso But Saulo. such was not the case. Koma nkhani apa sinali yachoncho ayi. If David wanted to kill Saul, he had opportunities in the past. Ndipo tikaonanso David anali kuthekera kuti anakatha kumupha Saulo. In our scripture reading we have, Ndipo pamene tawerenga paja, David is expressing a desire to do good ndipo tikuona David akufuna kuonetsetsa kuti atachita chinthu chabwino, unto the household of Saul. makamaka kuchita chabwino pa nyumba ya Saulo ngakhale Saulo amadana David. And he's wondering, is there anybody still alive from Saul's household? Ndiye David akufunsa kuti mwina alipo munthu amene achokera nyumba ya Saulo amene ali ndi moyo. And he learns that there is a family member named Mephibosheth. Ndipo anaphunzira kuti panali munthu wina dzina lake Mefiboshethi. Mephibosheth was the son of Jonathan. Ndipo timapeza kuti munthu amene anali mwana wa Jona. Jonathan was the son of Saul. Ndipo pamene patikuona kuti Jona anali mwana wa Saulo. But Jonathan was also the best friend of David. Ndipo timaonanso kuti Yona amene anali mnzake kwambiri wa David. But now Jonathan also is dead. Ndiponso tikuonanso kuti munthu amene naye zinafika nthawi anamwalira. Saul is dead. Ndiponso Saulo anamwalira. Is there anyone left in the household of Saul? Ndiye David amafunsa kuti mwina alipo wina amene watsalira nyumba ya Saulo. Yes. Ndipo ati ndi anampeza There is ndithu. one still living. Ndipo anampeza munthu mmodzi. His name is Mephibosheth. Anapeza munthu wina amene dzina lake ndi Mefiboshethi. He is the son of Jonathan, Anali mwana wa Jona, the grandson of Saul. ndipo anali mdzukulu wa Saulo. I want us to learn some lessons tonight from Mephibosheth. Ndiye tifuna tiphunzirepo maphunziro ochokera kwa munthu ameneyi. First of all, I want us to note that Mephibosheth was an injured man. Ndipo tizindikirenso kuti munthu ameneyi Baibulo ikutiuza anali munthu wonena wopweteka. Listen to this reading again in 2 Samuel 9, verse 3. Ndikufuna kumvetsetsa apa pa 2 Samuel chapter 9 verse yake ya 3. Kuwerenganso pamenepo. Verse 3. Ndipo mfumu inati, kodi atsalanso wina wa nyumba ya Saulo kuti ndimuonetsere chifundo cha Mulungu? Ziba ananena ndi mfumu, aliponso mwana wa Yonatani wopunduka mapazi ake. Okay. Mephibosheth was lame on his feet. Tikuona kuti munthu amene anali wolumala pa mwendo wake. People can become lame for different reasons. Anthu akhoza kukhala olumala pa zifukwa zosiyanasiyana. Sometimes a person might be lame because of something that wasn't their fault. Nthawi zina anthu amatha kukhala olumala pa zinthu zoti vuto sinaliwo ayi. Sometimes a person gets a disability because of something that was not their fault. Nthawi zina munthu amatha olumala ndithu osati chifukwa choti iye analakwa kapena anapanga chinthu atero ayi. Someone might contract some disease. Nthawi zina amatha kupeza kuti mwina anali ndi matenda ena. And because of that disease, they lose function of the body. Chifukwa chakudwala kuja zimatopangitsa kuti munthu mwina alumale. Well, whose fault was it? Kodi kozanena amene vuto likokhala ndani? Well, it wasn't anyone's fault. We live in a body that can become sick. Silingakhalenso vuto la munthu matupi oti matokhala m'matupi amene timatodwala ndithu. Our bodies can become disabled Nthawi zina ifanya matenda athu and kozolumala eventually die. ndipo kupeza mwina mpakana munthu mwalira. Turning John chapter 9. Tikaona buku la Yohane chapter chake cha 9. John chapter 9, verses 1 through 3. Ndipo tikaona pa Yohane chapter 9 verse yake ya 1 mpaka 3. And Jesus is asked about someone here Ndipo Yesu pamene akufunsidwa zokhudza munthu wina and wanted to know regarding why they were as they were. Ndipo anthu amafunsa kuti anthu ali chonchi chifukwa chani. Listen to the reading. Ndipo timve zimene tiwerenge apo. Yohane chapter 9 pa verse 1. Ndipo popita anaona munthu ali wosaona chibadwire. Ndipo ophunzira ake anafunsa iye nanena, "Rabi, anachimwa ndani, ameneyo kapena atate wake ndi amake, kuti anabadwa wosaona?" 3 Yesu anayankha, "Sanachimwa ameneyo kapena atate wake ndi amake, koma kuti ntchito za Mulungu zikaonetsedwe mwa iye." Verse 4. In the scripture reading, we learned that this man was disabled. Apa pamene owerenga lero, anali munthu amene analolumala. He was born blind. Anabadwa osamaona. Jesus says it wasn't his parents' fault Yesu akunena sinali vuto la makolo kapena kuti iye ndamene anali ndi vuto ayi. because sometimes disabilities are the out of our control. Pa nthawi zina zimene mavuto ena amakumana nawo kuti palibe chimene tingachite ndithu. But sometimes a disability can be because we've done something. Ndipo ngakhale nthawi zina munthu umakumana ndi mavuto poti iweyo wachita zinthu zinake molakwika. I know a man who is disabled. Tina akudziwa za munthu wina amene analolumala. He became disabled when he was relatively young. Analumalatu wang'ono. He was driving recklessly on his motorcycle. Alili munthu amene anakwera njinga yake ya moto, ndipo pokwera paja njinga ija samakwera motsata malamulo. He lost control and he crashed. Ndipo paja amene amakwerera njinga yake ya moto anachita ngozi. And he became disabled. Ndipo munthu uja anapezera walumala. He wasn't following the laws. Uyu chifukwa choti samayendetsa bwino He njinga was yake. being careless. Analiona kuti samasamala zakayendetsedwe. Reckless. Anali munthu oti anayembera zochiti kuti njinga amayenera kuyendetsa bwanji. Sometimes a person can become disabled because they do something that they shouldn't have done. Nthawi zina anthu amatha olumala ndi chifukwa choti achita zinthu zimene samayenera kuti achiteyi. Sometimes a person might smoke cigarettes and develop a lung disease. Nthawi zina munthu akhoza masuta fodya, kupezera wapezera wadwala mthupi lake. Someone might be careless in the way that they handle something. Nthawi zina munthu patokhala basi zinthu mangopanga zinthu mwachibwana mosasamala. But this wasn't the reason that Mephibosheth was lame. Koma tikubwere munthu amene timamphunzira timamwerenga chipakanaja sanalumale chifukwa chonoti anapanga zinthu zolakwika. Mephibosheth had not done anything that caused his lameness. Tikumbukire kuti mdzukulu amene wa Saulo sulanapanga chinthu chake chachibwana kuti apezeke mmene anali mujayi. But what we learn is that Mephibosheth was disabled because of the fault of someone else. Koma chimene tiphunzire choti munthu uja analumala chifukwa choti munthu unake sanachite bwino zinthu zina. Listen to the reader in 2 Samuel chapter 4 and verse 4. Tiwerengeni pa 2 Samuel chapter chake cha 4, verse yake ya 4. 2 Samuel chapter 4, verse yake ya 4. 2 Samuel chapter 4 pa verse 4. Ndipo Yonatani mwana wa Saulo anali ndi mwana wa mwamuna wopunduka mapazi. Iyeyu anali wa zaka 5. Muja inamveka mbiri ya Saulo ndi Yonatani yochokera ku Yezireeli, ndipo mlezi wake adamnyamula nathawa. Ndipo kunalipo kufulumira kuthawa iye, anagwa nakhala wopunduka. Dzina lake ndiye Mefiboseti. And so we learn that Mephibosheth became lame because when he was a baby, he was dropped. Ndipo tikuona kuti munthu amene analumala kuti pamene ali wang'ono anagwetsedwa. His nurse dropped him. Anamugwetsa ndi ludziwa ndazina kamasamalira ana. You see, Saul and Jonathan, his daddy, were on the battlefield. Tikuona pamenepo bambo wake Saulo ndi David anali pa nkhondo. And they were defeated. Ndipo anapeza pakati pa nkhondo paja agonjetsedwa. And so she was trying to carry him out quickly before someone would get him. Ndeni udziwa kuti pamene pali nkhondo pofuna kuthawa kuti mwina athawe ndi mwana uja. And she dropped the baby. Inapeza kuti mwana uja wagwetsedwa. And he was lame. Ndipo pamene paja kupeza kuti analumala tsopano. Sometimes disabilities are due to others and the choices that they make, their mistakes. Nthawi zina anthu amatha kulumala ndithu koma potengera mwina zimene anthu ena achita. And so our story that we're thinking about tonight is about a man who became lame when he was very, very small. Nkhani imene tikufuna tiphunzire apa ndimene tikufuna tiphunzire za munthu amene analumala koma ali wang'ono. He was an injured man. Anali munthu oti wapweteka. But secondly, tonight, notice he was an invited man. Komanso chachiwiri imene tione chinthu munthuyo anayitanidwa kakhala nalolumala. Now we're going to read from 2 Samuel chapter 9, verses 4 to 8. Tikufuna tiwerenge pa 2 Samuel chapter chake cha 9, verse yake ya 4 mpaka 8. 2 Samuel chapter 9, verse 4 mpaka 8. 2 Samuel chapter 9 verse 4 mpaka 8. 9 verse 4. Ndipo mfumu inanena naye, Ali kuti iyeyo? Ziba nanena kwa mfumu, "Onani, ali mnyumba ya Makiri mwana wa Amiele ku Lodebara." Pamenepo mfumu Davide anatumiza anthu nakatenga iye ku nyumba ya Makiri mwana wa Amiele ku Lodebara. Verse 6: Ndipo Mefiboseti mwana wa Yonatani mwana wa Saulo anafika kwa Davide, nagwa nkhope yake pansi, nalambira. Ndipo Davide anati, "Mefiboseti!" Nayankha iye, "Ndine mnyamata wanu." Ndipo Davide ananena naye, "Usaope, pakuti zoonadi ndidzakuchitira kukoma mtima chifukwa cha Yonatani atate wako, ndi minda yonse ya Saulo ndidzakubwezera, ndipo udzadya pa gome langa chikhalire." Verse 8: Ndipo iye analambira nati, "Mnyamata wanu ndani, kuti muli kupenya khulu wa wakufa monga ine?" Notice that David said, "Fear not." Ndipo apa taona ndi zimene David akunena kuti usaope. He was fearful, you see. Tudziwaka ndithu anali ndi mantha ndithu munthu ameneyi. Perhaps he thought David was going to take vengeance on him. Makamaka tikukumbukira kuti bambo ake pachamanana David namakazi kuti David afuna kubwezera apa. But David said, "Fear not." Koma David anati, "Usadandaule, usaope iwe." Mephibosheth was an invited man. Tikumbukira kuti apa munthu ameneyi anali kuti wayitanidwa ndithu ndi He David. was invited by David. David yekha walino kuyitana ngakhale bambo ake amadana naye. In the past, Mephibosheth had a very promising future. Ndikumbukira kuti munthu ameneyi pamene anali anali ndi tsogolo ndithu. He was born in the house of royalty. Anali wabadwa banja la chifumu. His father, Jonathan, was the son of the king. Ndikumbukira kuti bambo ake amene anagogo ake anali He was the grandbaby of the king. Anali mdzukulu wa mfumu ndithu munthu ameneyi. Grandchildren are very special, aren't they? Timadziwa ndithu nthawi zambiri zidzukulu zimakhala zapamwamba kwambiri kwa agogo. Proverbs 7:6 says, "Children's children are the crown of old men." Timaona buku la Miyambo chapter 6 verse yake 6 akukambazana kuti anati yake wapatali. And so Mephibosheth, as a young child, had a promising future. Ndipo munthu ameneyi pamene ali wang'ono anali ndithu tsogolo lowala. But then he suffered an injury at a very early age. Koma pamene anakali wang'ono ndi chanapeza wapweteka. Could you imagine what it would be like for a young child to not be able to run and jump? Tangoganizira ndi mwana azikanika kuthamanga, kuyenda, kakutani. But not only did he lose function of his legs, Tisangoganiza kuti pamene anapeza wapweteka mwendo wake, he lost his dad and his granddad all in the same time. Analinso onena kuti agogo ake komanso bambo ake nawonso amwalira pa nkhondo paja. We don't know what's going to happen on the morrow. Sitimadziwa ndithu kuti mawa kuchitika chani. James says, "We're not, you know not what's on the morrow." Yakobo ananena kuti sitidziwa zimene zidze mawa. There's not a one of us here who can predict what's going to happen tomorrow. Palibe pamene angadziwe kuti mawa kuchitika chani pano. I think about the man by the name of Job. Ndimadziwa za munthu wina dzina lake Yobu. He seemingly had a perfect life. Anali ndi moyo wabwino ndithu. He had a big family and material possessions. Anali ndi banja lalikulu komanso chuma. He had all of the peace of mind that one would want. M'maganizo mwake monse anali mumtendere And ndithu. yet all of that changed in one day. Koma zonsezo zinasintha pa tsiku limodzi. Maybe you can relate to that in some way. Mwina inunso mukhoza kufananizanso choncho pa zinthu zina Maybe kumoyo. you've experienced a tragedy like Job or Mephibosheth. Mwina nanunso mukulakumana zinthu zina zoti zobwera mwadzidzidzi zimene simayembekezera. Everything can change in the blink of an eye. Zinthu zikozosintha mwadzidzidzi ndithu. We can lose everything we have. Zikoza kutheka mene timano zonse mene nazo kuwonongeka. We can lose our loved ones. Tikoza peza tinaluzanso abale athu amene timakonda. And so here's Mephibosheth, who's lost all of these things. Ndeti kupeza munthu ameneyi amene zonsezi zampita ndithu moyo mwake. Perhaps he's thinking that now David has called him so David can wreak vengeance upon him. Ndipo pamene David amabwina nangukhulupirira kumbesibwamvera amaganizo kuti apa ndiye David afuna ndimalize tsopano. Apparently he looked fearful because David said, "Don't be afraid." Ndipake David amanamuza kuti usachite mantha ifo amaoneka kuti munthu ali ndi mantha. But furthermore, I want you to notice that the reader in the scripture said that he was living in Lodebar. Ndipo pamene pasofuna muonese chinthu pamene anawerengera paja mmene moyo wake amakhalira. Lodebar Lodebar is a place that literally means pastorless. Tikati tione malo amene amakhala munthu amene anali malo oti ngati pa chipululu. In other words, he was living in a barren land. Anali malo onena kuti palibepo chonde, palibe chani, pamene David anakapezera munthu He amene was amakhala. Living in a place no one would want to live. Amakhala malo amene palibe wonse munthu amene anakakonda kuti akakhaleko. And it indicates that Mephibosheth wanted to remain hidden. Zikuonetseratu kuti munthu amene amafuna kukakhala malo onena basi kwa yekha yekha pozindikira zimene bambo ake kwasagogo akanachita. It was a custom in biblical times Nthawi yakalekale panali chikhalidwe chonena kuti when a new king would sit on the throne pamene mfumu yatsopano yayikidwa pa mpando that all of the family members of the old king would be killed. Inali ndionera anthu onse amene anali amabanja a mfumu lachikale amaphedwa. But that is the furthest thing from David's mind. Koma pamene David amamwina nayo samaganizezo zimenezo ayi. David didn't want to execute Mephibosheth, he wanted to bless him. Samafuna kumupha ayi koma amafuna amudalitse. And so Mephibosheth was an invited man. Ndiye tikuona Mefiboseti anali munthu oti anayitanidwa ndithu. He was also an important man. Komanso tikumbukira munthu oti wofunikira kwambiri. Our reader will now read 2 Samuel 9, verse 9 to 13. Owerenga tiwerengere pa 2 Samuel chapter chake cha 9 verse yake ya 9 mpaka ya 13. 2 Samuel chapter 9 verse 9 mpaka 13. Pa vesi 9: Pomwepo mfumu inayitana Ziba mnyamata wa Saulo, ninena naye za Saulo zonse ndi za nyumba yake yonse, nampatsa mwana wa mbuye wako, ndipo uzimlimira munda wake, iwe ndi ana ako ndi anyamata ako, nuzibwera nazo zipatso zake, kuti mwana wa mbuye wako akhale ndi zakudya. Koma Mefiboseti mwana wa mbuye wako adzadya magome anga masiku onse. Ndipo Ziba analira wana amuna 15 ndi anyamata 20. 11 Pomwepo Ziba anati kwa mfumu, "Monga mwa zonse mfumu mbuye wanga mulamulira mnyamata wanu, momwemo adzachita mnyamata wanu." Tsono Mefiboseti anadya pa gome la Davide monga wina wa ana a mfumu. 12 Ndipo Mefiboseti anali ndi mwana wamwamuna wamng'ono, dzina lake ndiye Mika. Ndipo onse akukhala m'nyumba ya Ziba anali anyamata. Chomwecho Mefiboseti anakhala ku Yerusalemu, pakuti anadya masiku onse ku gome la mfumu, ndipo anali wopunduka mapazi ake onse awiri. All right. Mephibosheth was an important man. Mefiboseti anali munthu wofunikira ndithu. Now Mephibosheth would have everything taken care of. Anali munthu anali David anali china chiyonse osadenkhawa ndi kusamalira iwe. But it is important to remember this. Koma tikumbukire chinthu ichi chofunikira kwambiri. Mephibosheth wasn't important because of his own bloodline. Sikuti anali wofunikira chifukwa choti makolo ake kapena gogo akanali afumu ayi. He was important because of David's bloodline. Anali wofunikira chifukwa cha Davide. He was important to David. Anali wofunikira kwa Davide. And if you're important to the king, you're important to everybody Ndipo else. zichoti ngati uli wofunikira kwambiri kwa mfumu ndeti ndi wofunikira kwa wina aliyense. And because of his importance to the king, Chifukwa chofunikira kwake kwa Davide amene anali mfumu, David bestows upon him grace. Ndipo David anena kuti, "Bwera kwa ine iwe." The word grace means undeserved favor. Ndipo David anampatsa chinthu chimene samayenera kuti apatsidwe munthu amene ali. Mephibosheth didn't deserve the gifts he received from David. Mefiboseti anapatsidwa zinthu zimene samayenera kuti alandire. But by the grace of David, he Koma received chifukwa those cha things. chisomo cha David anazilandira What did zinthu. he receive, you ask? Kodi analandira kuti chani, munthu kuzofunsa? He received a new position. Analandira malo wa ulemerero. He received a new family. Analandiranso banja latsopano. He received a new peace. Komanso analandira mtendere. He received a new home. Komanso analandira nyumba yatsopano. Now, my friends, I've told you all of this tonight. Bazanga onse amene aphunzitsa tsiku la lero, I've told you the story about Mephibosheth, ndakuwuzani za munthu amene Mefiboseti, about a young man who was in line to become eventually king himself. Anali munthu amene mwina patsogolo anakadzakhala mfumu ndithu. But because of the fact that his grandfather Saul had sinned, Koma chifukwa chonena kuti magogo ake Saulo anachimwa, and Saul was rejected by God, Mulungu anamukana Saulo, And because of that, Mephibosheth became lame when the nurse dropped him. Ndipo chifukwa cha chimene tikuona kuti munthu ameneyi anagwetsedwa kenako analumala. And he lost his future. Ana tsogolo lake lonse linawonongeka. He had no hope, no blessing, Analibenso mdalitso, no privilege. analibenso kuti alayang'anira kuti. But by the grace of David, Koma chifukwa cha chisomo cha Davide, all of those things were restored. zonse zija anapatsidwanso. David blessed Mephibosheth. Davide anamudalitsa munthu ameneyi. He gave him more than he deserved. Anapatsa zinthu zimene sisamenera apatsidwe. And you see, I tell you this story to tell you this. Chimene ndakuwuzira ndi nkhani iyi, ndifuna ndikuwuzeni ichi. Every single one of us represents Mephibosheth. Aliyense amene ali pano akuzokhala umafanana ndi Mefiboshethi. Because you see, the sins that we had in our life took all of our blessings away. Machimo athu amene tinawo moyo mwathu amachotsa mdalitso wonse umene Mulungu amatipatsa. We, like Mephibosheth, have suffered a great tragedy in our life. Tili ngati Mefiboshethi amene takumana zovuta ndithu mmoyo mwathu. The tragedies he experienced were physical. Zimene anakumana naye amene zinali zokhudza kuthupi. The tragedies we experience are spiritual. Pamene inu ndine mavuto amene tikumana nawo ndokhudza ku uzimu. And just as Mephibosheth was full of fear, Pamene mmene anali Mefiboshethi anali munthu wodzazidwa ndi mantha, we also should be full of fear because of the imminent coming of Christ. Inunso ndine tizikhala ndi mantha chifukwa cha zimene tinachita moyo wathu pamene zimene timachita. Mephibosheth feared to look upon the face of the king. Mefiboshethi anali ndi mantha atangomuyang'ana Davide. And you know, in our sins, we're fearful to look upon God. Ndiponso ifenso nthawi zina machimo athu amatipangitsa mantha otiyang'anane kwa Mulungu. But God, like David, extends to us grace. Koma monga ngati Mulungu umene sanachita Davide akupitirizapo tipatsa ife chisomo. And we receive that grace through the gospel of Jesus Christ. Ndipo chisomo imene timachilandira bwanji? Polandira uthenga wa Yesu Khristu. The story of Mephibosheth lives in us. Nkhani imene ya Mefiboshethi ikhale mwa ife. Just as Mephibosheth received a new position Monganso mmene Mefiboshethi analandiranso udindo wake komanso malo ena kapena udindo wina pa moyo wake, through Jesus Christ, we receive a new position. Chimodzimodzi inunso ndine kudzera mwa Yesu Khristu timapatsidwanso udindo wina. We become soldiers in the army of God. Timakhala asilikali a Yesu Khristu. And just as Mephibosheth gained a new family, Pamene Mefiboshethi anapatsidwa banja latsopano, so do we gain a new family inunso ndine timatenganso banja in latsopano. the spiritual family of God. Makamaka tikamba za banja la kuuzimu wa Mulungu. And just as Mephibosheth gained a peace that he did not have, Monganso Mefiboshethi analandiranso mtendere umene samayenera kulandira, through Jesus Christ we gain peace. Chimodzimodzinso inu ndinenso kudzera mwa Yesu Khristu timalandiranso mtendere And umene. just as Mephibosheth gained a new home, Pamenenso Mefiboshethi anapatsidwanso nyumba yatsopano, through Jesus Christ we gain a new home in heaven. Inunso ndinenso kudzera mwa Yesu Khristu timapatsidwanso nyumba yatsopano kumwamba. Mephibosheth is an example of someone who went from riches to rags, Munthu Mefiboshethi chitsanzo chabwino kuchokera kwa munthu amene anali olemera kufika posauka, and then by the grace of the king he went from rags to riches. Komanso chifukwa cha chisomo cha mfumu David anachokanso pa osauka kukhalanso munthu olemera. And that's what happens to us when we become a Christian. Chimodzimodzinso zimene zimatichitikira inu ndine tikakhala Khristu. When we become a child of God, Tikakhala mwana wa Mulungu, we receive all of the blessings of timalandira God, mdalitso wonse wa Mulungu, the gift of eternal life timapatsidwa moyo wosatha through Jesus ndi Christ our Lord. kudzera mwa Yesu Khristu Mpulumutsi wathu. Are you here tonight and you're not a part of God's family? Zikozotheka muli pano inunso koma simuli mu mpingo wa Yesu Khristu. Are you that Mephibosheth? Kodi muli ngati Mefiboshethi inu? Someone who has suffered so greatly in your life, Munthu amene moyo mwathu mwatavutika nthawi yayitali, but ultimately because of the sin that's in your koma life, makamaka chifukwa cha machimo amene tinawo moyo mwathu, God offers to you grace. Mulungu akutipatsa ifenso chisomo. He offers to you all of these things, these spiritual blessings. Mulungu sakutipatsa mdalitso wa uzimu ndithu kwa ife. These things can be yours tonight. Linunso mukuzalandira mdalitso amene ulero usiku uno. Do you believe that Jesus Christ is the Son of God? Kodi mmakhulupirira Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu? Are you willing to turn from your sins and turn toward Christ? Kodi muli wokonzeka kusiya machimo anu kubwera kwa Yesu Khristu? If you are, then you can confess Jesus Christ tonight. Ngati muli wokonzeka kusintha moyo wanu mukhoza kuvomereza Yesu Khristu usiku uno. And you can be baptized in water for the remission of your sin. Mukhoza kubatizika mu ubatizo wa madzi ambiri pochotsa machimo anu inu. Though you were lost, you can be saved. Ngakhale munali otayika mukhoza kubwereranso Though you kubwerera. had no future, now you have a future. Ngakhale tinalibe opanda tsogolo koma pano mwakhala ndi tsogolo kwa Yesu. You were outside of the blood of Christ, now you're in the blood of Munali Christ. kunja kwa Yesu Khristu mukhoza kukhala kunja mkati mwa Yesu These Khristu. are are the blessings that are offered to you tonight. Uwu ndi mdalitso umene mukupatsidwa inu usiku uno. Do you need to obey the gospel and become a member of the Church of Christ? Mufunika mumvera uthenga wa Mulungu kukhala membala wa mpingo wa Khristu. Or are you a Christian who's not been living as you should? Mwina mukhoza kukhala Khristu koma mukukhala moyo osayenera Khristu. Do you need to come back? Kodi muyenera kuti mubwererenso kwa Yesu Khristu? I can assure you, if you're away from God tonight, you need to come back. Ngati muli kutali ndi Yesu Khristu, mubwerere ndithu kwa Yesu. If you and God are not together, Inu ngati ndi Mulungu simuli ubale wabwino, I can assure you it is not God who has left, ndikufuna ndikuwuzeni kuti sanachoke Mulungu but ayi, it is you who has left. koma mwachoka ndinu kwa Mulungu. But you can be the prodigal son who comes home tonight. Mukhoza kukhala ngati mwana wotayika uja ubwereranso kwa makolo ake We're going to usiku. sing this song of invitation. Tiyimba nyimbo ya mayitanidwe pano. And if you need to respond to the invitation, won't you come as we stand and as we sing? Pamene tikufuna kuyimba nyimbo ya mayitanidwe tiyimirira, amene mufuna kuthandizika mubwere kutsogolo kuno. Song leader, come lead the song. Tipemphe otitsogolera mu nyimbo ya mayitanidwe abwere kutsogolo kuno.